idi tamo još, idi tamo skroz, slobodno, tako, spuštam se. Ruke ispred sebe, tako. Nemoj sklanjati ruke u stranu. Non stop ispred tebe, ovako ruke. I tijelo naprijed. Vidiš, tako. Nije okretana gore tijela, samo noge. Lijeva, gledaj, tijelo ostaje pravo. Samo pritisni lijevu nogu. Bravo, nemoj okretati gore tijelo, hajde. Tako. Hajde. Bravo. Ićemo tamo gdje i oni idu. Bravo. A? Vamo dole kad dođeš s onim, vidiš ono dole sada vode. Odande se pustiš dole pravo da izađeš tamo. Da ne moraš buratski. Hajde. Reći ti babu kad dođemo dole, hajde. Zaobiđi dole. Stani tu, zatoči. Vidi. Sada idi pravo. Nemoj puno cik-cak. Već opusti se. I samo malo. Desna, lijeva. I kad dođeš onda negdje onaj brežuljak, pusti se. Samo paralelno skij. A ne veliki, idi kao pravo. Vidiš kao onaj čik. Gledaj onaj čik koji ide pravo. Dakle, samo malo. Ne veliki, mali. Nemoj ići tamo vam. Samo malo, s desna, lijeva. Malo. Vidiš ova braca, malo tamo, malo vam. Kad dođeš onda spusti se pravo. Nemoj, to su veliki. Idi pravo. A? Šta kaže? Idemo dole, zato sad se spusti. Ne, tamo. Idemo na kolijenu. Ja. Sad se odavde, pusti se. Ne, pusti se sada pravo, nemoj praviti, slobodno. Samo, vidi ovo, stavi paralelno noge i čvrsto stani, savij malo koljena. I tako stani. I idi pravo, samo pravo. Slobodno, hajde. Pravo, nemoj cik-cak. Pravo, pusti se pravo. Vjerujem, nećeš izaći tamo, pusti se pravo. Pusti se. Tako, idi. Nemoj velike cik-cakove, tako, pravi S. Polako, to, polako. Nemoj se vijat skroz. Slobodno, pravi S, tako. Vidiš da nije veliko brdo, slobodno, opusti se. Ruke ispred sebe. Drži ruke ispred sebe, non stop, to. Samo prenesi težinu s jedne noge na drugu, bravo. Samo tako prenosi težinu s jedne noge na drugu. Nemoj se okretati ti gore, ruke ispred sebe. Bravo. Slobodno, pusti se malo pravo, slobodno.
Čim imaš ravnice, pusti se malo pravo, vidiš, paralelno skije. Paralelno skije. I kad dođeš, samo pritisneš jednu skiju desnu, opa. Idemo vamo, amo. A? Pa ja. Pa odozgor, ona i vodi odozgor. Odozgor su se spuštali. Tako. Ruke ispred sebe, ruke ispred sebe. Bravo. Bravo. Eno dole nam ona kolijevka gdje počinje. Ajde, hoćemo prvo praviti pauzu. Hoćemo praviti pauzu. Ajde. Ajde. Možda ne bolje da napravimo pauzu, pošto će biti poslije manje, ja mislim, raje. Ajde. Vozi. Pa zato i govorim da napravimo pauzu, pa da probamo malo još iskoristiti. Opa, pazi! Led, bebo. Moraš. Pazi, led. Zato moraš uvijek imat... Nisam znala da je led. Pa nema veze, zato uvijek moraš biti spremna, bebo. Hajde, motaj. Tako, tako. Nemoj savijat tijelo, bebo. Ruke ispred sebe, ruke ispred sebe. Bravo, to. Hop, ne daj da ti pobjegne skija, tako. Pazi tuda led, vjerovatno, pazi. Pazi ovdje led, dakle, idi tamo malo. Idi u koso, hajde. Hajde polako. Babo će čekat da dole siđeš polako, hajde. Motaj, bravo. Hop, ne daj da ti noge bježe, čvrsto ih drži. Tako, hajde. Bravo, ljubavi. Nije ovo je super. Ovdje na nijansama. Ovdje je malo brdo. Dakle, vidi, idi tamo, ali bebi, ti ideš ovako, pa onda od tamo se vraćaš gore. Pa odavde smotaš pa se vraćaš gore. Dakle, idi S malo, znaš. Da malo dobiješ brzine slobodno, da se opustiš. Hajde. Motaj, idi tamo, tako, dole, tako, idi dole, slobodno, tom pravcu. Ispravi tako skije, ispravi slobodno. Kad dođeš da smotaš, onda, eto, opet ispravi skije. Opet, sada malo lijeva, bravo, to, bebi. Tako, ispravi skije, ruke ispred sebe. Desna, tako, ruke ispred sebe. Ne daj da ti ruke bježe, bravo, tako. Lijeva, bravo, to, slobodno, pusti se prema dole. Tako, malo dobiješ brzine, to. Tako, hop, sam polako, hop. Bravo, ljubavi. Bravo, pile moje. Super. Ajmo jednu brzinsku do dole. Ajde, ja ću dole se spust pa te snimam, ajde. Šc.
Pazi. Tako, nastavi, nastavi, nastavi. Pazi samo polako. Bravo, Ljubav. Samo ovako kad ideš među ljudima, uvijek gledaš, recimo onaj brac, on ide prema desno. Dakle, moraš misliti, ako ideš i ti prema desno, gledaš kad će on skrenuti da bi ga mogla zaobići. Razumiješ? Da se ne bi sudarili. Dakle, moraš uvijek gledat gdje su ti skijaši. Prođi tuda između njih i dole pravo. Prođi da ih zaobiđemo, tako. Prođi dole, pravo, pravo. Idi tako pravo da dobiješ brzinu da zaobiđeš Čiku, tako? Pravo, to. Dakle, ideš pravo, malo dobiješ brzinu da ga zaobiđeš. On ide sporo. Procijeniš ko ide brže, to. Pazi, pazi, nemoj da ti skije bježi. Bravo. Bravo, Ljubav. Bravo, tako. Malo ispravi noge pa idi pravo. Malo ispravi noge, paralelno skije. Tako, slobodno, nemoj puno da ti bježi. Tako, ruke ispred sebe. Bravo, Pile. Bravo. A mi sada dole sjest popiti čaj i uzeti hranu da jedemo, poslije će biti manja gužva. Tako, tako, sam pazi, tako, zaobiđi i idi dole, hajde, bravo. Bravo. Opa. Onda ćemo kod restorana stati. Hajde, vozi. Slobodno paralel, tako, tako, idi malo. Bravo. Samo malo, nemoj kočiti, idi paralelno, tako. Hajde vamo, manja gužva, ovda. Ovda vam, pa ćemo dole skrenuti, onda lijevo, ovako.